Tamo khai tongsa? Phone khaya koi chai tongo. Thaisung da? Sab tongsa? Sab tongnai, chwrai rok thwnglai tong ta hino. Oh. Hwnkhe bo bo siya hwnkhe nwng bai. Non magana khani ang bo onek kisu facility ribana. To nogo siya khai. Wansuk nai di ta. Wansugwi to, ang to wansugwi no sao. Kisa wansugwi. Abo norok bai chwng, norok pha chini bupha bai baksa si. Hwnkhe chwng khe bahai khe wngjakna bo chini buphani soman. Tam tongsa abo nwng boi khe o Nityoranjan chairman song khe nukha bwrwi. Sama sambu marong kaijak tuo te 85 bosor bura rok se. Ani ba 55 bosor siko. Boyo dabar kwchak Uttom ni bupha song nukha. 70 65 bosor se kaijak tubaiya. Abo kintu khana de. Oi, abo to bui wng hwnba, bui giyan kwrwi wng hwnba bahai khe niji. Khana de. Bui wng wngna bo. Bui bo wai tai se tonglai tongo baksa. Nukmani aswk tei tam tong. Nijeni kunu mama o buya. Abo sijaya jat khe phiya. Mama og ya phano ta. Nono ongkorok ang manwi rok kaham kaham pai rwano. Abo bono khe ang bo bisi hamjak thaya ta. Nwng wansuk nai di de kisa nahala Khowai rogo chwng Chebri rogo thana hinwi phano. Acha, Khowai khe tongo tei jaga tong ta. Malik sara basa tongnai rok tong ta tei ani bondhu rok. Nok malik sara nok, malik sara nok, wngkha basa tongnai rok tong ta boundary wall rijak rok. Borok no kisa ma wngkha ta. Borok no bara ma ri ta. 500 ma rio borok no. Ati khe pa ma thanai ta waisa wuisu. Kagos rok khainani, amotwi khaina rok hinphano buddhi khlaiwi. Ang bo nini bagwi wansuknai ta bujikha da, nini bagwi ang upokar no khai rwano, nono jekunu samung. Jekunu samung. Bongni kagos rok ang jotono khai pai bai kha, ui, sebe phatwi khai bai kha. Rang puisa rok. Hwnkhe. Nwng rang puisa rok bo nono rwano, aswk obab khe tongya. Hwnkhe. Rang puisa rok rwano. Khub chiti ya jat khe phiya bo kisa pha romya jat. Abo khe buyo, ang bwsajwk nang manwi tongo. Ekdom kisa pha sijiya jat. Abo buddhi khailaiya ta. Buini bwskang mwswng kok sa salainiya. Phone bai mang se. Phone bai mang kok salaiya ta. To wansuk nai di ta. Ang bono khe bisi sajak wng tong te. Kisa sajak wng khe. Do, mama. Abo kha. Nwng kisa wansuk nai di ta akon. Pijak ya nongjak tong di ang khe. Akon kisa wansuk nai ne ba nwng. Bono khe bisi sajak wng tongo ang. Ta sadi buino kok mo secret kok, kok bujilai nok kaisa hai. Hini se nono ang sana himang himang sarakya. Tini khe to saisika. Nini bagwi ang bo tongo. School ni bepar hoite jotono ang katiri, jotono thik khe mojbut khe kwlangbainai kagos khaiwi. Bo khe ang bo SHG committee o phudi bo twi pakuga sengkhe nang ayo so bo thanai chini doro bo swngnai. Ani bagwi thok thok ang chari tonigo somoi mote. Ani time to time ang thang tongo, ani kom khai tongo ang. Ano SMC committee tei guardian rokno khwnadi. Ang meeting khai phano abo ang uthopon rok bisi khas khaiya. Abo. Ani icha se bole. Ano bo joto sini tongo. Ang saiman tongo, bo bangma nuk tongo. Ang koita o school thangwi koita o Abono. Ani chaya. Bo abo tei ang khomoyo waisa wuisu dui tin thumui phung chayo. Abono boi to saimaya bole. Satro kom khe songya rok, hwnkhe bol kwrwi phuru songya rok. Boi joto saimaya bole. Abo